Hai guys. Hai. Hai. Halo. Banyak tuh. Oh, air terjunnya mantap. Ah, nih. Best friend paling gokil. Paling gokil nih, best friend. Dari awal pergi kemari balap-balapan sampai jatuh ke jurang. Inilah sama anak ini. Awalnya ceweknya nggak jelas. Ah, nih kawan aku yang paling gokil juga, namanya Cep. Ya. Nih anak gadis namanya Bunda. Ini namanya nih Bunda. Halo. Gokil. Kalau kalian belum datang, mari. Gampang. Nama air terjun Janji, men. Kita tengok aja kemari. Udah 2 kali aku kemari, men. Gak ada bosen-bosennya kemari nih. Tengok, seru banget. Seru banget. Seru banget. Gak ada bosennya. Kalian tengok aja sendiri, men. Ya. Terus anginnya mantap. Nanti kita lanjutin lagi ya. Waktunya usai sudah perjalanan di air terjun Janji. Mana lagi nih, Bang? Ada di air terjun Janji. Pokoknya yang kesini dapat janji sama pacarnya pasti ketemu. Ya, amin. Sudah perjalanan kita habis. Oke. Ada waktu kita kemari lagi, oke? Bye.